Karbi Anglong along rat atum ning kachethenei KSA atum kachethak-et pen achet saide ajok Karbi akhei amoi arbung abangke abeng achetsi nangmandetlo. Kachingrum-etji aphan abangke KSA asong do-an atum penta chethan alam ningje ponbomlo. Bonta kachingrum thekji atum amatsi kalidetlo. Athe methang anghoi abangke che-o ingtung vangvedetlo. Laso ajok Karbi Anglong arat atum bidi jutdet asonsi nangdokoklo. Lapen khei amoi arbung achet saide ajok kaprek akhei atum abangke Karbi akhei aphan nanglangrok anpinlo. Bangso alam pen mathadamsi Karbi Rong Asar Amei atum ahin pen KSA asong aphan kepangrumji aphan bidi klemponlo. Lasonsi kedamtang Vosik niphai nerkep arni Vothatlangso along Karbi Rong Asar Amei ahin pen pherangke amei padopon. Ilitum akhei amoi arbung kachipudam a-KSA atum akachedeng non an abangke chetpho an nangplengtanglo. Lasi khei amoi arbung pu KSA atum kachipu abangke rat atum ta therak meme asonlo. Alanglitum aphan kepangrumji aphan penang an atum bor-iponlo. Bonta un-edetlo pusi pherangke amei along ningjepon. Alanglitum aphan kapangrumji abangke penang an atum klemlo. BGKSA pen nangchenglok, KCS, Lammet Amei atum anta alanglitum aphan kapangrumji aphan bor-ilo seta alanglitum kopi atong achemathane arpu kelongledet tong achemathalone, mate symbol ajoine tong alanglitum kedo thekthedetlo ne. Si. Lasi non abangke KSA aphan kepangrum akejutsi tahai pu. Nelitum KCS pen KLA atum pen chingvaiponsi non ephong jongsi chepangrum un-e pulote ilitum akhei along abangke KSA aphan ning chethe nangnelo pusi pherangke amei along pen KRAA ahin pen ningjeponsi. Jongsi non ephong le chingrum thekthe pulote KRAA ahin pen abangke KSA aphan ke khei amoi arbung puke hokponpelo. Lapen khei kethak asong pusi hokponpo puta pherangke amei along ningjeponthu. Kapajutsi asonsi nangmandet tahailo non abangke. Nelitum kedamtang Aru chiklo sitame Karbi Rong Asar Amei Central Committee pen sitame KCS lapen Lammet Amei atum pen chingvaisi nong ephong kapangrum pen jongsi alanglitum isi do thekthe pulote ilitum akhei along abangke KSA atum aphan abangke ning chethe nangnelo pusi ilitum Central Committee pen abang cheparailo. Bangso amei along Karbi Rong Asar Amei atum pen kaningjepon ke KSA atum aphan ke kejutsilo pachingrumji aphan kephaji. Lapen jongsi kepachingrumji ahongjai along KSA klembangphu bangphi atum vangve lapen chingrumre pulote rong arlo kelutji aphan ke KSA atum ke lut longlelo pusi pherangke amei along ningjepon. News report, KTV News.